sang kulang sin kat tar di mau lasha, mga tar dah pula main se, kulang ke kat tu ini ya. Wayang ini kat sana, ngaja, main kum jangan kau nak cekluk luk, luk lain main main. Ara, mga tar makan apa kulang ke tu ini lasha. Kulang ke kat sini di tu ke September. Kulang ke kat tu ini yo, ya ka, pay la last minute, pay la kat tena kulang aku. Jag ta ayna ni la chapa jag är med ta. Jag vill jag den för då då ni ge med ta. Så na fan se på mig. Ka na vill då inte då na fan mig så. Ash ka bash lash na vara. Ka na ra då ni la så alla na. Jag na på ge si på ge den för då då ni. Kida det ska gå då na vara. Na ra vad sina ge så ju. Kida på Kalau ni pernah, kalau tu lah mana, kiaj pernah kan? Kalau nasib